Chwng candle Hello. Chwng candle light phunugwi mwswngwi tongo. Jotoni yaphang khok lainai. Tini chini hayung ha kotorni wngwi. Hwnkhe ang miya no kok salai baikha, ang phai manliya, ang oro Ompi o no tongsinai. Oro chini local ni chini borok rok bai no ang palainai hai hwnwi. Tei norok phai manjak phaimani bagwi hambai. Chini oro tinini pandani achukphang, chini ata okra, social activist, Sanjoy Jamatia mohodoy, chini oro kaka Subhas Debbarma mohodoy, tei chini oro sub JDO, tei chini Kolija Koloi, sub JDO Gojendra Debbarma mohodoy, Kolija Koloi, bwrwini social activist, chini YTF, tei siklani social activist, Deborsi Jamatia, tei chini Subol Da, o social activist, tei aro joto phai manjaknai rokno khapangni hamjakma tei chibai. Actually, the International Day of our Indigenous People, 32 bosor gosimani salni simi 1994 aphuru. Aboni history wngkha 23 September something, 1982 Khristabdo prithibio International Working Committee of Indigenous People hinwi kaisa committee khajakha. Actually, o hayungo, prithibio hani bwsarok tei bwswk tongkho, borokni tei jwngjal. Hani bwsa to jotono hani bwsa. Kintu sabono hani bwsa hwnai? Chwng abo tini bujikhai. Hani bwsa mane indigenous sabono hwnjak. Joto borokno indigenous hwnjak. Sabono indigenous hwnjak? Chwng chini bumung, chini kanmung chumung gwnang, chini rwchapmung gwnang, chini alka palaimung gwnang, chini taste alada, chini kokthai alada, chini rwchapmung alada, chini ha tongo, chini bachathai tongthai tongo. Aborok wngkha indigenous hwnjago, hani bwsa hwnjago. Prithibio tabuk swk jora 5000 hai jati tongo, indigenous hwnjaknai 5000. Language hwnkha khe kok, mani kok sai tongnai. Hwnkha khe 7000 hai tongo sara prithibio tabuk phano indigenous. O indigenous rok borokni culture, borokni tradition, borokni tongmung, borokni chamung rok kwmai de thangkha. Abono borokno preserve khainani bagwino 1994 bisio i 9 August o International Day of World Indigenous People protek bosor brumno palai laidi hinwi United Nations Geneva o sakhlai rimani. Aboni pore hwnkhe chwng tabuk swk jora 1994 bisi 95 ni simi tabuk swk jora chwng protek bosor palai laigo. Age rogo to nukya khe, kintu tabuk chwng bisi brum brum no palai tongo. Palaimani samung tamo? Palaimani samung wngkha chini ha. Chini ha no narwknani, ha tamo? Chwng je jinis buk khaio, je jagao chwng tongwi tongo, je bolong bai chwng thango, je ha bai chwng thango, a ha chini. Ani wngya phano chini indigenous ni, chini Tiprasa rokni. Chini India o tamo khaikha RF, PF, forest reserve, protected forest, forest, hai hwnwi bolong rokno ses khaikha. Aboni malikana wngkha khe indigenous ni chwng forest ni. Borok chwngno tamo sa bolong, bolong tangwi huk khaio. Bolong sokmor hwnwi, bolong chwng sokmor ya. Bolong sokmornai khe sorkar, kotor kotor pujipoti, industrialist rokno jaga hajar hajar kani jaga rwui, Bolong dongso khaikha, buphang dongso khaikha, koila khoni khaikha. Abai kwbangma Assam-o se tabuk, Arunachal Pradesh, Assam, Arunachal Pradesh, norok petrol, E20 petrol, tamani tabuk ethanol, ethanol bono Arunachal tabuk, nini Kendriya Montri Nitin Gadkari ni bwsalani company hajar hajar gari nawi ethanol ni bagwi bolong nosto khai. Assam-o tabuk industry ni bagwi Assam-o bolong najagwi tongo, Bihar-o najakha. O hai khe chini Tripura rogo bahai no chini Tripura to jaga chikon. O hai khe ha kwmai tongo. Ha kwmani, kwmamani sebano jotoni se problem wngkha bhasha. Kok kwmao. Chwng naidi Roman script bai chwng sanmani se. Chini kokno swikhe chwng kaham khe pore mano, ucharon kaham khe khai mano, jotono pore mano, English medium porinai bo pore mano, Bangla medium porinai bo pore mano, Hindi medium porinai bo pore mano. Chwngno riya. Chini kanmung chumung kwmarwk. Norok chini Tripura o norok sai mano, matro 35 poribar se tongso Korbong. Korbong rokno simi thangwi norok ni rwchapmung rwchapnai khe rwchapnai samale si siriya. Kwmai thangya borok ni rwchapmung. Norok rok uchui tong, uchui omo chini rok. Uchui, uchui rokno swngnai le norok rwchapmung rwchapnai. Kong dari kong, kong dari kong, kong, kong dari kong, simi si borok ni rwchapmung khe. Rwchapmung si kwrwi borok ni tei. O kong dari kong simi si tong si borok ni. Kintu Bangladesh o khe Reang ni Bru bai uchui rok khe same same khe rwchaplai tongo. Bangal ang thang phaikha Khagrasori. Aroni, tamni, Gobjantoli, Khagrasori hai hai. Twi chini oro tabuk kwmate kwmate Bongcher, oro chini oro ki tong Bongcher. Bongcher bwswk tong siba 195 family si tong si, matro 150. Korbong khe matro 35 poribar se tong si 150 bo. Kebo Rupini bai kaijak kha, kebo Debbarma bai kaijak kha, kebo Molsom bai kaijak kha. Korbong. Baksa baksa khe Korbong kok se manliya. Ei omo khe sara prithibi o protek dino kaisa khe bhasha kwmai tongo. Korbong o thangwi sini nai di, borokni risa, risa se manliya nai tongwi. Taklai se manliya borok, ori se manliya mo oi thangwi. Chini culture, chini tongmung, obo rok khatinani sanino United Nations Geneva o borok kaisa phan toiri khaiye, kaisa rules toiri khaiye, kaisa borok declaration rwkha, borok kaisa resolution tikhlaikha, je desh hani bwsarok tongo, borokni hano norok borokni odhikar ma rinai, borokni culture, sanskriti, kristi no borokno odhikar ma rinai. Chini borokni chamung, nungmung, tongmungno odhikar manai, even borokni dhormono odhikar manai. Chwng hwnkhe khe tamo chini indigenous ang belai khe ma sao. Chini Tiprasa rok bisingo tabuk baksa baksa omoni sisyo, omoni sisyo, omoni sisyo hwnwi mane Hindu dhormo khainai rokno ang ma sabaio baksa baksa. Chini je dhormo tongmani, ang Khristan no bo hamya hamya. Hindu jeta chini age chini Tiprasa bo dhormo tongma ba chini enemies hwnjago chini abo. Chini hamnai dungnai ha ang bo no sakai nung na. Ini sakai kan ang no khe hwnwi chini tu tole Kokborok bai. Tripura o Kokborok maya khe, Kokbru maya khe kebo ochai se wngwi. Kebo ochai wngmaya no swngwi. Molsom ochai no swngwi, Kaiping ochai no swngwi. Molsom Kaiping ochai no swngwi no tamo mwtai ni. Kokborok maya khe borok ochai wngwi. Chini Kokborok bo Sanskrit hai se mwtai bhasha se. Tabuk chini bisingo tamo wnglai tongkha? Chini bisingo baksa baksa khe Brahmon naharwi buma buphani sraddho khaio, kaijakgo, baksa baksa joigo khaio. Brahmon ucharon khe abo chini sanskriti, chini somaj o kwrwi. Thangnai dungnai tongmani. Kaham tho hamya tho. Chwng aborok abo twrwk twrwk pogwi thangrwrwk. Norok naidi norok chwng bahai khe chini culture no kwma. Chwng obo twi. O twi chwng bazar ni bwswk khe pai. O twi chwng 10 taka khe pai, 8 taka khe pai. Chini traditional twi. Bolongo thangkhe wa tani wa bising twi maya dai. Malaysia o wa bising ni twi, wasung kongkha 250 taka. O wa ni twi no nwng jodi tani buino khani khalka khe 250 taka kaisa. Aswk twi kaham abo wani bising ni twi. Oboni simi kaham. Chwng bolongo thangkhe pang choli ni ya twi. Chwng tabuk bolongni twi obo filter khaijak de, khaije de, twisani twi de wngkha, khimokni twi de, sake wngjak kha, swtwinokni twi sake wngjak kha chwng si. Nini aro nogo si, nogo si. Ba, norok nukha tabuk maini hamya de, khub tabuk popular wng tongmani. Mami hamya borok mongo. Tamo khe sari, wasung bai tok tengwi sari. Wak pengwi charo. Wasung bai tok pengwi wak pengwi charo se 550 taka wasung kongsa. 250 taka kongsa, 300 taka kongsa. Nwng nogo hwnkhe tamo cha tamo? Chwngbo songya sa chwng chale. Chwng tei chini tongmung chamung kok mani. Chwng tamo suk kanma rok. Di, jug salai jakha. Obo khe, haiphano chini twrwk twrwk je chwng kogwi thangmani manwirok. Oborok, obono district. Obo agami dino nwng tei naitugwi maya wngnai aboni bagwi o hayungni hani bwsarokni je manthai. Aborokno nwng tei sara prithibi o kaisa island tongo, abo hai island, je island o tabuk phano borok rohiya. Aro langta langti sibo tabuk phano borok wngwi sio. Kuno somaj aro tourist no bo beraina rohorya ko, je aro thangnai butharjak. Sui butharjak abo India ni ganda rok, Andaman Nicobar ni ganda rok, North Sentinel Island hinwi tongo norok Google o type khaidi. North Sentinel Island. O island o tabuk phano borok thangmaya ko. Bharat sorkar tamo khai thangkha borok no disturb ta khaidi. O pura island, twi kwcharo je ha, abo borokni. Borokni ichha khe borok tongthung. Borok jebabe tongo, langta langti khe tongna muchungwi borok haikhe tongthung. Borok haikhe no chathung, kebo borokno disturb ta khaidi, borokno nini tong. North Sentinel. Waisa twi bothor phai, banglai phai, borok aro kisa borok thwikha, report. Kintu sorkar bo to habwi maya. Twi bo twi kao je habnai kao buthar. Obo khe preserve chini e indigenous rokni bo bhasha, sanskriti, culture, chamung borok no chini. Chini tabuk tamo ba. Chini bhasha no protect khainani sorkarni daitto. Chini culture no protect khainani sorkarni daitto. Chwngno songrokkhon ma rinai, chwngno rang puisa ma rinai, chini bolong halong tong chwngno chini sompot use khai se sorkar aswk lama swnam phun, twi swnam phun, hai swnam phun. Tabuk porjonto chini hani bwsarokni tongmani jagao lama hamya. Lama swnamwi maya chwng, chwng rang enough rang maya. Chini ADC, ADC tang bai khaijak, sara North East ano 10 ta ADC tongo chini. Ang norokno sajak. Assam o kaitham, Meghalaya o kaitham, Mizoram o kaitham, Tripura o kaisa, 10 ta ADC. ADC swnamjakmani karon wngkha borok indigenous, tribal, borokni ha kwmaya na twi, borokni mantha kwmaya na twi, borokni rwchapmung, mwsamung, kanmung, chumung kwmaya na twi, borokno alada bhabe, borokno sorkar khathung, borokno chalok thung, borokno, borokni mote khe cholinani rwdi. Aboni bagwino ADC no tamo hwnjak? Autonomous hinwi. Sak baithang naikolnai, borok borokno naikolnai. Abono swsasito, Bangla bai khe sason, nije nijeno sason khainai, nijeni borok borokno naikolnai. Chwngno doma naikol tamo? Chini ADC ni bisingo thana chini under o tong, chini control o tong kwrwi. Block chini control o tong kwrwi. PWD chini control o tong kwrwi. Current chini control o tong kwrwi. Twi chini control o tong kwrwi. Aboni bagwi chwng chini hani bwsarokno Tiprasa rokno twi thani maya, lama kaham ri maya. Nini manthairokno chwng jotono sumungwi ri maya. Oboni bagwino desh ni sorkarno, rajyoni sorkarno United Nations resolution pass khai sakhlaikha, hani bwsarokni kok khnadi, borokni manthaino norok ma supungnai, ma supungya khe norok hai borok jobab de. Amo human right violation wngkha khe Geneva o chini Pradhan Mantri, Rashtrapati, Bidesh Mantri, Tribal Affairs Mantri attend mano, borok koiphor maro. Kintu chini India tamo tong, chini Tripura, Tiprasa simi ya. Sara Bharat borso ni je tribal rok deprive. Chini oro tribal rok khe to chini Tiprasa rok khe to motamoti rubber kai phano tamo thangwi cholai tongo. Ayang Rajasthan naidi, Bihar naidi, UP naidi. Aborok khe sabo, aborok khe o sibuk romnai rok, siyal romnai rok, lama lama guri nok sik swnamnai rok. Hai se buji borokni ha rok jotono kurung kurung industry khaijak bai kha. Borok age tongmani jaga rok jotono segina kotor kotor industry wngkha. Yo hani bwsa rokno mwthangnai sabo. International ain khaijak phano se kendroni sorkar o ain borom riya. Politics ni bagwi borom riya. Tripura sorkar borom riya. Aboni bagwi no chwng fight khai phaimani o hani manthai, hani bwsarokni manthai manrinai. Chwngno chini mote khe cholinai rwdi. Aboni bagwi no fight khaiwi o ADC manmani. O norok ADC jokhon wngo, norok jotono saimankha Gopinath Bordoloi song Assamni agini montri Gopinath Bordoloi nini, Meghalaya James Nicholas Roy. Naini di norok Google o James Nicholas Roy sabo tongmani, bo ADC swnamthani boni bhumika tamo, Sixth Schedule swnamthani boni bhumika tamo, Doctor B R Ambedkar borokni bhumika. Aboni bagwi o salno chwng gurutto riwi ma palai laio. Khnaya phano chwng khna rinani ma khna rinai. Chwng tabuk 30 ta seat, 28 ta seat ni bisingo 34 ta chini seat khaijak ADC o. Khorang kwbang chini, phan kwbang chini, chini representative kwbang tongo. Norok khnaya khe norokno chwng tai lama kwbangwi mic bai chwng khorang ma khna rinai, chwng ma chiriknai. Aboni bagwino chini khorang kotor kwplai wngmani bagwi Tiprasani yago phan wngmani bagwino tabuk tini meeting wngwi tongo Delhi o. Obono teibo phan di, thansa wngdi hwnmani karon obono teibo phan baksa wngdi, teibo thansa wngkha khe chini ei je indigenous ni manthai bai chini Tipra Mothani manthai kunu jaga phermani kwrwi. Je chini manthai no indigenous borok rokni bo manthai. Jeta chwng sanmani, chwng hoda okra rokno borom rwo, Tiprasa rokni manthai no borom, culture borom rwo. I chini bisingo rangni sorno. Chini bisingo bo chaya chuya wngmani tongo, chwngbo bul wngo, borok matrwi bul wngo. Chwng abono correction khainani je chesta khaio, chaya. Thinango kaham khe khai mano, thinango Tiprasa bwsa teibo phiyogwi tong mano, chini manthai indigenous ni manthai rokno chwng preserve khai mano, aboni bagwi chakhe tongo. Aboni bagwino hayung gwnangwi palai lai tini, tini Agartala o palai, joto jagano palai, chwng Ompi bo naithok khe tini palai laikha, oboni kintu onek gurutto. Obo se chini fundamental indigenous right, human right, indigenous right se chini fundamental. Obo se chini International United Nations Geneva porjonto chini bagwi ain khlaijak. Doctor B R Ambedkar Songbidhan o 50tomo Songbidhan songsodhon khaiwi chini oro Sixth Schedule, aboni mutabek no Sixth Schedule, Sixth Schedule wngwi o Sixth Schedule bo chini manthai rok khati kwrwngno se chwngno implement khaiya. Direct man phaiya, power chwngno riya, chwngno samung khainani riya. Abo hai khe chwng tabuk khochorwi tongmano chwng ma phuarnai, kok ma sanai, teibo jordar khai ma khainai, teibo andolon ma cholinai, bwswk bai tali wngna tei bini tabuk tei chini mungsa wngya, bwswk bai ya. Teibo chini choba tongo, o chobano tei kubuk, teibo khorang kotor, teibo yapri kotor, teibo phan kwrak khainani bagwino joto jagao o kok rok chwng kami kami rogo kok salai khe, paro achuk lai khe, chwng o kok rokno ma bir lainai. Aswk chwng sudo. Boni pore koboknai chini sakni sir Omendra sir no. Boni pore koboknai chini social worker Bangabandhu Kalita. Belai khe kha gwnang, hayung ha kotorni chini joto bukhuk borokno yokmani samarogwi tini chini bwskango chini sob jotoni sai chakrajwk bo khakuar bai chwngno mwsawi chini bwskango phunugwi tongo. Boni bagwi bono yapha khorogwi chubanani bagwi jotono bohok. Aswk no ma khaina sir. Bai jaya video se.